Akhirnya nemu lagi parfum harian yang unik, bener-bener wanginya gak ada di yang lain-lain tapi enak banget, gampang diterima. Ini namanya Cotton Juniper, keluaran terbarunya Sense of Pluto. Wanginya tuh ada juniper berry tapi juga ada cotton flower atau bunga kapas. Gambaran aromanya itu kayak pakai baju bersih yang habis dicuci di tempat yang adem sejuk, dan ada manis dari buah juniper yang dikasih sedikit banget vanilla biar makin enak. Gak pernah denger kan wangi kayak gini? Gak pasaran tapi mass pleasing, bisa dipakai tiap hari bahkan panas-panasan. Kalau mau sniff langsung atau bapul, ini tempatnya di event Bright Spot di Agora Mall Jakarta ya.